Mira ku e prome minister ta posponé, ta stel uit tur desishon ku e tin ku tuma. E vice premier bo no ta wak ningun kaminda tampoko. Ke men esaki ta algu ku nos ta haña hopi falta di chekinan na Aruba. E di tres punto ta ku no tin transparensia, esei mi por bisa komo parlamentario. Awor aki nan e nos tin mas di 800 pregunta sin kontesta ku nos a hasi na e gobièrnu aki. Algun di nan a wòrdu hasi na febrüari, mart kaba, otronan aprel, mei i awor aki na yüni tambe. Nos a haya algun kontesta, pero kasi nada. Ke men den esaki ta bo ta weta klaramente ku no tin transparensia. Pero no tin transparensia riba hopi otro diferente tema tambe. Di otro banda loke si nos a mira ta e prome shen dianan di hopi persekushon politiko kaminda ku a hala hendenan, por ehèmpel mi ta papia kinan di direktornan di kompania estatal, hendenan ku a wòrdu selektá den un proseso hopi intensivo. Nan a pasa nan a pasa un werving en selectieproces hopi pisa, pero nan a hala nan un banda y pone hendenan total totalmente di reputacion dudoso na nan lugar. Entonces nan ta cosnan cu no ta bon, bo ta weten un persecucion politico den bula cabes di hende y nan nan atencion ta den investiga otro hende, cual cual bo ami tur hende mi ta pro investigacion, pero bo no por laga esey ta e unico cos cu bo ta haci. Dus kiko nos ta mira? Nos ta mira ku e kosnan ku nos tin mester den gobernashon pa e promé shen dianan, nos no ta haya, nos no ta mira. E kosnan ku nos no tin mester na Aruba, kosnan ku ta stroba Aruba di bai padilanti, esei nos a mira den shen dia. I esaki no ta algu mi so ta bisa, mi a sigui tambe e presentashon di gobièrnu di nan shen dianan. Tabata ta di kontenido nul koma nul, no ta tini nèt nada di kontenido den esei. Mi ta sigui tambe kiko prensa ta duna komo opinion riba e promé shen dianan i bo ta weta ku tur hende na Aruba ta riba un liña. Shen dia pèrdí, shen dia ku a stroba Aruba bai padilanti, shen dia ku nada positivo a pasa. Awor, bo por bisa tambe, ok, shen dia pasa, anto di awor en adelante kos ta bai mihó? Ami tin mi dudanan, pasobra mi no a weta nada, ni den nan presentashon, ni den loke nos ta mira akinan na Parlamento, mi no weta nada ku e gobièrnu aki ta kumpli ku su promesanan. Nan a hasi hopi promesa i úniko kos nan a bin ta hasiendo ta kibra kada un di e promesanan einan ku nan a hasi. Keme mi no tin, mi no ta weta ku bayendo dilanti tambe tin hopi optimismo. Di otro banda, Nos tambe, ku nos shen dianan den Parlamento komo oposishon, nos a hiba un oposishon fuerte, nos a hiba un oposishon den kual nos ta sòrg pa nos ta presente kaminda ku ta nesesario. Nos hiba un oposishon inspirativo i konstruktivo. Nos a sigui bishitá diferente proyekto. Ya, te ainda ta proyekto di Gabinete Wever-Croes so tin pa bishitá pasobra ku e gabinete nobo di avp Futuro no tin niun proyekto. Pero ora nan tin nan proyekto nos lo bishitá nan tambe pasobra ta importante pa pueblo mira desaroyo. I esei ta lo manera ku nos ta hiba oposishon. Nos ta hiba un oposishon hopi fuerte, hopi presente i duna inspirashon na komunidat i esei ta algu ku nos ta haya komo un feedback i reakshon positivo di komunidat di e ultimo tempunan aki i esei nos lo sigui hasi tambe.